Auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos. Se realiza en una habitación silenciosa con un debido estetoscopio. Partes del estetoscopio. Tenemos las olivas, pueden ser de goma o de plástico. Tienen que adaptarse a nuestros oídos. Estos bloquean los ruidos externos. Los auriculares deben ser lo suficientemente fuertes para que las olivas se adapten y no haya ninguna molestia. Tubuladura flexible con una longitud de 30 a 40 centímetros. Este transmite los sonidos. Puede ser doble o simple. 3. Diafragma. Transmite los sonidos de alta frecuencia. Y por último tenemos a la campana, que transmite los sonidos de baja frecuencia. Ruidos cardíacos. El primer ruido se debe al cierre de las válvulas tricúspide y mitral debido a la sístole ventricular. Segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar debido a la diástole ventricular. Tercer ruido. Se trata de un ruido diastólico, tiene una frecuencia muy baja, es causado por el llenado brusco de los ventrículos, no audible fisiológicamente. Cuarto ruido. Es un ruido presistólico, se debe a la vibración producida con la contracción auricular contra un ventrículo poco distensible. Focus, lugar donde se perciben mejor los ruidos cardíacos. Auscultación, focos cardíacos, estetoscopio a una temperatura similar a la corporal. Realizamos el proceso con la autorización del paciente. Foco mitral ubicado en la línea media clavicular y quinto espacio intercostal izquierdo. Foco tricuspidio localizado en el cuarto espacio intercostal izquierdo de la línea paraesternal del mismo lado. Foco aórtico localizado en el segundo intercostal derecho y línea paraesternal. Foco pulmonar, localizado en el segundo espacio intercostal izquierdo y línea paraesternal izquierda. Foco aórtico accesorio, localizado en el tercer espacio intercostal izquierdo y línea paraesternal izquierda.